Elega Jiwan Solly Makamu channel merina mina ngwinyo channel Jiwan Solly Makamu ni lava ku mi endlela breakdown kumbe xani ntlhantlho kumbe xani andriso wa tinsimu ta album ya Solly Makamu page 14 Jesra Ximumu hi mina n'winyi wa album so ni swi twisisa ku antswa ku humelela yini ka ti-album letiya kumbe xani ka tinsimu ta Jiwan Solly Makamu tanihiloko ni ri koho loko ti kha ti recordiwa ni ri koho loko ti kha ti qambiwa ni ri kona na loko kha ti planiwa. Okay, lexi a ni lava ku xi vula i ku ku na van'wana va complain-aku ku switori swin'wana a wa ha swi hetisanga u hi tshiki amoyeni, so ni lava ku rhanga ni hundzisa nyana na liyani ku yi kota ku twisiseka ku maybe mi nga swi twisisa ku humelela yini. YouTube von'we mi nga hava ti-channel lava va nga na ti-channel va nga cheki ku na vo va fanele va swi yingisela, lava swi chekaka va swi tiva. YouTube ya komba ku video leyi u nga yi uploada yi tirhi njhani, so nkarhi wun'wanyana mi kuma ku video leyi a hi nge i xitori ni mi hlayela xitori xi fiki ka part 3 ya ku a mi tikomba ku yi tsakela, swi endlisa swin'wana ku ni ala ni fostela na ha endla part 4 ku ri ku na swi vo part 3 a yi tirhangi kahle. Hi leswi endlaka ku swin'wana swa switori ni hetelela ni swi tsemi a xikarhi, mara liya ya vusiwana ni sure ni 100% sure ku yi ta ya amahlweni mo ni swi vurisa sweswo hambi mo ka mi nga yi tsakeli. Inkomu ni kombela mi subscribe ka channel ya mina then mi vona ti-video letin'wana ti nga ta loko ni mi tlhantlhela tinsimu ta mina ku ti yimisi ku yini.